вот эту линию, что Кадыров только виноват, её поддерживает как раз и Тумсо Абдурахманов или другие блогеры, которые вот эту религиозную, скажем так, прослойку, которая сейчас в Европе сильно увеличилась, её используют для хайпа, и то же самое и нравится и, скажем так, ватной аудитории русских, потому что им тоже интересно, что это Кадыров виноват. Это как бы морально их очищает от вины за две чеченские войны. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Лераме бусурба вежарий, бусурба йижарий. Вай хьалха аьллера, хӀара наха антитеррор бохуш йолу группа дӀалелош волу сага Дала дина тӀекхийдаш, сий тӀекхийдаш болу хӀара наха вай кху чу сурташа кхийсур ду аьлла, вай хьалха белгалдаьккхинера иза. До того хьан мозг дӀаяйъеш положение ма яй цигахь. Хьо цхьа а жоьжахати чохь вага а вийр вац, хьайн са а ца гатдеш, хьайн паргӀат ду, сиха а ца луш, хьайн гӀийла ойла а еш, дин чуьра аравала а мегар ду хьуна, юха чувала а мегар ду хьуна. Шайн боьхалле сов болуш бу ерш. Ерш хӀунца бовза а бевзаш юьхь тӀера. Кхаьрца хӀума лоьлу Дала мукъалахь, Ӏатто хирг ду вайна. Яра кхаьрца цхьа, ерш цхьа диспут я хьакъ долуш, ерш цхьа хууш бу. Кхана цхьаъ хаьа аьлла, цу чу ваьлла вацара со, делахь а, кхаьрга ладогӀа болабаьлла нах цхьана агӀор дуй, цхьа кӀезиг нах. Царна кхара лелорг берийн ловзар дуй. Бер садике беро, хӀокхара дийцуш дерг дийцур доций жима хаийта, иштта юкъаваьллера со. Делахь яра нах, яра тобанаш Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, яржар ю аьлла ду. ХӀорш хьагича вайна кхунах хьехам хуьлу, кху нахах дуй. Хастам бо вай, вай бакъонна тӀехь Аллахо нийсдарна, тӀаккха цу тӀехь вай дӀадахийтарна. ТӀаккха иштта хӀокхарна дуьхьал болх бан Дала нахана бакъо дӀаевзийта, иншааллахӀ. Къахьега кхара, уьйре а йойту. Вуьшта вай цхьа дӀаболийна болх бара, Къуръан чуьра ткъа билгало аьлла. Иза наука агӀора, хӀинца хенан чохь доказанный долуш долу хӀума. И болх сеццера вай дуьхьарал урокийн, хӀинца уьш, иншааллахӀ, кара йохур ю вай Аллахь пурбанца. Вежарий, яра нах а дуй, ерш каранийташ бац ерш. Кхеран къамел чӀогӀа боьха, чӀогӀа Ӏеса, кхин къамел иблис дуй, иза вай маттахь охьа а хиъна къамел деш санна, къамел деш ву хӀара. ХӀара антитеррор аьлла, хӀара нахаста вац аьлла, Ӏалви бохуш ву, яра кхунна юххе баьрша дуй. Иблисо кхин боьха къамел дийр дац. Къуръанах ша шек волахь, нихаш чу дӀакхуссур дара аьлла йолу боьха хӀуманаш ю ерш. ХӀой иза, шаьш реалисташ бу бохуш кхара. Цхьа хӀума къобал ца до кхара хӀорш. Атеисташ дийцуш дерг ду кхара дийцуш дерриг. Кхара деш долу хӀума доккха зулам ду. Вай дина ма хьалаболу малх санна билгал ду шуна, вежарий. Валлахи, цхьа метте шеко ма карор яц вай динангахь. Вай дӀаала, хьадала дан далил, охьабилла бух ша дерриг долуш ду шуна, дуй. Амма Аллахо ца нийсвинарг нийслур вац, Аллахо галваьккхинарг, хӀой иза цхьа нийслург вац. ТӀаккха ерша, чуваьллера со кхеран чат, чуваьлла, иштта хьо вала бан аса. Ахь дийцуш дерг, хьайн бакъо суна гайтина, со тоьшаш ваьхьа, ахь хьан дин тӀе лоцу бан аса. Дика ду аьлла, дӀаволавелла тхо, и шига со дийца охьа ма хаьана, шаьш гена гӀур боций ма хаьана, цхьана ИбрахӀим бохуш юккъе иккхина, хӀокхо дац, микрофон дӀаеа аса, къамел ца дойтуш, ца дойтуш, пхи-ялх сахьтана йоьдуш хилла йолу чат дуй, дӀа а ерзийна, дӀабаха ерш. Ца жима дац, Къуръан, суннат девзаш болу нахаца охьахаьча, мотт кийра гӀур болуш нах бу ерш. Ӏа а хаьана, цхьа нохчаллий, хӀей, хӀун, кхерга хӀун нохчалла ду, кхерга хӀун ду? Доге, Facebook тӀехь ас шен герзича дуй, сох дац, цхьа сурташ чу кхийсаш, ша цхьа беган доху, и сурташ бохуш, цхьа хӀуманаш лелош, и нохчалла ду, и кхин ду. Цхьа аьррина дац цу чу хевшина. Но хӀокху хӀорш бахьана долуш дукха нах тиллуш бу дуй. ХӀокхеран боьхалла вайна юкъахь ерчаш ю, цундела ерш бовзийта безаш ду. Ерш бовзийта беза, кхеран хьадолуш долу зулам хаийта деза.